Ka pai, koinei te reihi tuarima, taki ngahuru mā rua, 250 mita. Kei te ara tuatahi ko Wakatipu High School, kei te ara tuarua ko Hamilton Boys High School, kei te ara tuatoru ko Ruapehu College, kei te ara tuawhā ko Te Kura ā-Iwi o Whakatupuranga 2000, kei te ara tuarima ko Tauhara College, kei te ara tuaono ko Te Kura Kaupapa Māori o Whakarewa i te Reo, kei te ara tuawhitu ko Te Kura Kaupapa Māori o Kaikohe, kei te ara tuawaru ko Te Kura Māori o Ngā Tapuwae, kei te ara tuaiwa ko Taupō-nui-a-Tia College, kei te ara tuangahuru ko Te Kura o Kokohuia, kei te ara tuangahuru mā tahi ko Te Wharekura o Ruatoki Area School, ā, kei te raina ngahuru mā rua ko Te Kura Kaupapa Māori o Tūpoho. Ko te haki mā tērā kua tū i tēnei te reihi tuarima o tō tātou rangi. Arā tuatoru pea, Ruapehu College e ngana ana te whakatika i te ihu o te waka. Kua tū te haki whero i tēnei, tēnei wā. Ngā ara katoa e whakatata pātahi ana, arā kua tū te haki kākāriki i tēnei te reihi tuarima, ngā waka haurua 16 tau me raro iho te pakeke. Te Kura Kaupapa Māori o Tūpoho tērā. Ko Te Kura Kaupapa Māori o Kaikohe tērā e kei mua i tēnei wā. Tino pai te hokihoki mai o taua kura ki tēnei whakataetae. Te āhua nei kua whai hua. Mārakerake te kite ko wai e ārahi ana i tēnei wā, atu i te ara tuawhitu. Arā ko Te Kura Kaupapa Māori o Kaikohe. Kāre au kite ko wai i tae tuarua, i kite rānei koe ko wai i tae tuarua mai, Riripete? Kāo, kāore au i kite. Ka mahue te mau mōhiti, ā, kia mōhio mai kei live results ngā whakaputanga tika. Ka kore māua e whakamōhio atu ko wai tae tuarua, ā, kei kōrero teka māua. Ana i kite i te tīmatanga o taua reihi, i puta tuatahi te ihu o Te Kura Kaupapa Māori o Kaikohe, me te waihoe o te hoe. Long and strong te rautaki matua i taua kapa. Ngā Taiātea Arani, Ngā Taiātea Parekura, Lane 7, Hamilton Boys Middle, Matua Tīpene, Lane 8, Ana me whakanui ka tika. Niwa Mix. Ko te hua o te whakapau kaha mō ngā marama, ngā wiki rānei, e hia kē nei. Kāre kore, te oho moata anō hoki, engari anei ngā whakaputanga i te ara tuawhitu, Te Kura Kaupapa Māori o Kaikohe ka tuarua, ko Te Ara Tuangahuru, Te Kura Ā-Iwi o Kokohuia ka tuarua. Kei te ara tuatoru a Ruapehu College ka tuatoru, kei te ara tuatahi a Wakatipu Mixed ka tuawhā mai, ā, kei te ara tuarua ko Hamilton Boys, ā, me Hamilton Boys Pango ka tua...